Fujimoto bingung sama dirinya sendiri. Oke, jadi author Chainsaw Man alias Tatsuki Fujimoto di interview mengenai film Chainsaw Man Rise Arc, dan dia jawab, sebagai penonton, gue pikir Makiyama melakukan hal tidak perlu. Kemudian gue bertanya-tanya, kenapa sang author tidak membiarkan Resi dan Tenchi ketemuan? Gue jadi nggak bisa tidur. Ini jujur gue aja sebagai pembaca bingung. Pembacanya bingung, editornya bingung, bahkan si author jadi bingung. Literally dia yang buat ceritanya, dia yang kebingungan. Di sini si Helen juga jawab, lah lu yang buat juga gimana sih?